ubice nabi uzaribazwa. Itorero sano manjanja ari hano. Ijambo ry'Imana ni mwitorero ry'Imana rikubiye. Tugiye kuzamura icubahiro cy'Imana. Tumama amaboko tuzamure icubahiro cy'Imana. Dutambira Imana. Kandi muze mutambira Imana mudasahuranywa. Sifa za Mungu. Imana yaramfashije. Imana yaramfashije muri moto ya kwanza mbere tukicinjira mu mwanya tugitarama. Ko murumva tugitangira gutarama tutaragera muri bino bihe turimo. Bazaga bavuza sente cyangwa bavuza ingoma kazenguruka mu kirere ukazusa nuriko ukandagira kugishirira. Ariko nari ntaratekereza ngo ntekereze neza menye uru rugendo. Umuntu yariko ukirimu hari ibyishimo bimwe uzugira ngo none uramunezeye gukamupfa. Ariko ntufi ukitonda neza ugashira ibitekerezo kugihe inzira neza ukamenya inzira wahaye atari wa munezero wa guru wamara kurenguka ugatandukana nawe. Tekereza. Tugiye kuzamura icubahiro cy'Imana. Tuzamure icubahiro cy'Imana. Ubu ndi mu guturiya gusaba kankora. Tuzamure icubahiro cy'Imana. Tuzamure icubahiro cy'Imana. Wow, haleluya. Sifa za Mungu. Sifa za Mungu. Amahame yawe nimbari mabi uyareke. Nimba uzubona amahame yawe azatuma abantu baguhunga ukabanguha ngomba hari abantu bamwe ngo nibamudakugwa ku ijambo. Reka ijambo ry'Imana ryabimase. Ariko nanje reka nkubitemwo subire kandi na active. Subire nanje na active. Nibyo. Tumama amaboko tuzamure icubahiro. Ndio. Tumama amaboko muzamure icubahiro cy'Imana. Muzamure icubahiro cy'Imana. Hallelujah, yes. Hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Amen. Itonde papa. Curang. Ai Ikamusa Yesu aliyependa kweli ai Yesu ameni akaniokoa kweli mimi wake ninalala furaha Yesu akaniokoa kweli mimi wake siku dhambi zilinitokeza nikageukia Mungu akasema neno zuri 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 inara na furaha Yesu alinitafuta
akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Sikufikiri siku nitakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Sikufikiri siku nitakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Sikufikiri siku nitakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Nina furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Nina furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote.
gutanga umwanya kuba uduhaye ariko ndashaka kubapanga. Haleluya. Muze mwubaha gupangwa cyane kubera ko ari bizo kurumva nibyo bibarangira neza igitaramo. Sifa za Mungu. Turagenda gutya ni jewe mureba nizoza nerekera twese tuza dusuma twese tugera muzamu abaririmbyi baneza mureke mbabwiye kibaza basa nabahumirije ko murumva mwebwe nije ufite mikrofone nije bayihaye baravuga ngo ni indongo indirimbo. Rero tugiye gusubiramo agakupure gato kugira ngo tugire gutse salama tuzoza tugenda gutya bituhindukira tumanuka kugira ngo dukwira abantu bose kandi muri muhudumiye dutsinde char de combat za Satani. Ko muragira ngo Satani aroroshe ahari mu kuvugirwa ibintu bimeze gutya ariko watambuka ukabuka icumva za hwe. Turanga dutanga umwanya w'abana. Ngiye kuyobora igitaramo mwanya muto tugiye gusirimba hanyuma iminota mikere turangiza duhereza abashitsi bambwiye ko bikundira ari uyobora igitaramo hanyuma dutarame pana tudusubira gucikiza kandi ntarindi jambo risubira haze gufata ijambo umuyobozi dusoje iki dusenge dushima Imana bahanga minota 5 hanyuma nuko ibindi byose nani mayerekezo ngerese Imana ivuze curanga wamucuranga igisirimba hajya twari tugeze uzamura amawazo ku Mana.